Sawa sawa. Kirundo. Nossa!
akajyana n'akanyarusizi urabona intambo kanyarusizi hariya mu Cibitoke aje ngira ko barashimagiza uruzi rw'abahaye Rusizi ibyo nibyo byose birafitaniye isano ko hariho n'uruzi Rusizi barakoze cyane kandi urabona yuko hari inyuma mu gutanga mu Kayanza nababona n'intambo zabo nabandi kandi begereye umupaka w'igihugu cy'u Rwanda ariko baguma babungabunga akaranga k'igihugu amashi menshi ku banyakayanza hanyuma tubibutse yuko murabona yuko ino sabukuru ni sabukuru y'igihugu cyose ariko kandi murabona ko twashimye ko haza abantu bake kubera ibihe turimo murazi yuko mu minsi mikuru itandukanye Kirundo beza Kirundo bajya ari babita gute bajya n'intore zari intore ariko bajya nabi karusi kuko hariya muri komine Bugenyuzi n'ahantu nabone hariho abantu babiyereza cyane intore mu ntara ya Karusi Bugenyuzi hari umugwi w'intore cyane nabo urabona yuko bagize bati reka natwe tugende kwerekana yuko ubuhinga bwo kwiyereka natwe tumufise hanyuma abatambyi baneza barakurikira na Pascal wabonye ni Kirundo hariya za Marembo zane hariya bariya murire bakunda kuhita ngo ni bwambarangwe niho kenshi usanga hariho umugwi wabiyeretse intore zo mu Kirundo umuntu yo kwibaza ati je nibaza urade no sabukuru none Imana niyo yatunganije hakaba Karusi na Kirundo bigakurikirana hagaca haboneka n'abiyeretse bakurikirana uko nabivuze Gilbert abamaze gushika imbonebwe bananyamwerekanye ishuro bw'igihugu ubw'intara iri mu bandanye ntagire uruhagarara rega nabo basamariye defile ariko nabone aba bantu badefila rero bavuze bati dukuriremo uwo muziki twerekane ubuhinga bw'iwacu ntiwabonye imakamba bariya agasimbo hariya mu ntara ya Makamba n'idarapo ibendera ry'igihugu nabonye bajya rero bageze ahantu batambura ibibazo ati none hariyo abantu baremwe batagira igufa uraraba ubuhinga bwabo ukagusiga amashi menshi ku banyamakamba amashi menshi kuko ni intambo hariya imakamba bisangije uriko uraraba umenga nta n'indi ntara irabyigana na Makamba rero ikabihana ubibe na Tanzania ariko urabona yuko agasimbo ari ikintu ari intambo kama y'imakamba amashi menshi cyane n'abamaze gushika hano mu kibuga babandanye berekana umunezero hanyuma inyuma ya Makamba turabona hariya hariho iyindi ntambo ni iyindi intara ishikiriwe hariya urabona ko nabone babandanije bariyangira nabo muri Ruyigi muhindukiro turabe ni canke ni Muramvya nibaza yo ni Muramvya byose nabi Muramvya ha wabonye babandi bambara ibitambara mu mutwe yahise n'abasilamu kazi baje oya hari hago turirimbo twagera uraraba ukwibaza uti none hari Muramvya hatamba abantu bageze mu zabukuru gusa komine yacu Rutegama yaranyuzwe n'amajambere cyangwa bari ikiganda kaya kantu ko mu mutwe n'akantu kabo ikiganda ni kabizwi uko yari nk'umugwa mukuru abami barabaye sahajya Muramvya nyine zambuye ikariko kwa amashi menshi ku banyamuramvya hari iyindi ntara ikurikira hariya twamaze kuyibona ni Muyinga rero bariya nabo barafise ubundi buhinga bwabo bavuga ngo ntibaye n'amasuka intambo zo mu ntara hariya ya Muyinga kenshi bariko batamba barima hanyuma barafise n'undi mugari intara ya Mwaro hariya mu Gasumo ka Mwaro amashi kuri abo banyamwaro ijya ntambo yabo
Ingozi bashaka imbere ugasaka. Oya reka tubivuge niko bayitubwiye abahinga baho ni intango y'abatwa. Nta wundi yayigerageje yayishoboye. Abo rero ntawe bavanze. Amashi menshi ku banyamwaro kuko n'ubuhinga bwabo intambo bita umudirigizo. Ukuguru kwabo barafise akantu bavuna gutya. Ukiyumvira uti n'abakinyi b'umupira bikagusiga. Cyane intwaro ijya ntambo ngo benshi barayigerageje biranga. Ari agasumo ka Mwaro. Nuko rero hariho iyindi ntara inyuma ya Mwaro. Ngozi hashakurikira Ngozi. Hariho n'abantu bagiye bashushanyije amashusho y'icubahiro umukuru w'igihugu. Umenga ni ifoto yabahaye cyangwa umwana niho yari. Ingozi ndagufiza kabiti. Yari kugasaka hariho intambo hariya bita imumba. Intambo itambwa n'abigeme bakiri bato bita isebeya. Ni intambo iyo bariko baranayitamba irafitanye isano n'umurisho w'ingoma. Iyo bayitambye ntitubaciramo. Urazi umurisho w'ingoma iyo bawutanguye kuwuvuza ntibageza ahubwo nyene. Hanyuma hariho ikindi hariya Ingozi bisangije ikintu bita kodeo. Iyo gatanguye kuvuga uyu naho utaburumva ibyo bavuga ucuvuga utabona ari Ngozi. Bariya rero bajya batamba b'imbere kodeo ni ikintu utabizi wogira ngo bariko bagira ikarashishi. Ego hakurikira Rumonge amafi y'Umuyebe. Urabona amafi wabonye Umuyebe hariya Umuyebe mu Rumonge nabira biriya bambaye n'amayugi bakambara ibinyamasunzu bakambara hariya babyita birya bakenye n'ibikiga n'ubugwegwe niko. Hanyuma rero Umuyebe hariya mu ntara ya Rumonge ni Umuyebe w'Ibuyengero. Kenshi nahone barakunda bati hari Umuyebe cyane muri komine Buyengero. Ibyo nibaza ko baza kubyerekana. Intara ya Rumonge kandi akaba ari intara nshasha. Igihe iyo ntara yaboneka Pascal harabonetse ikibazo muri mwe bita Concours National. Batuvuga intara nshasha iri mu ntara zigize igihugu cy'u Burundi. Umwana yishuye ngo intara nshasha kandi nziza ya Rumonge. Batoya ati kubera ati nama numva babura amatari bavuga ngo ni intara nshasha kandi nziza ya Rumonge. Nuko hariya hirya inyuma ya Rumonge hariho iyindi ntara iri kirerekana ubuhinga. Nabone rero bakaba arima hariya mu Rutana bafise intambo yitwa Ihuruma. Mbega Jiribe ubona yo kwibaza ngo twatumiye abantu bake bava mu ntara ariko wakora imbuga muri ya ntumbero yo kurwanya ikiza coronavirus kugira ngo abantu bibegerane cyane. Intara yose yazanye abantu 30. Egome byumvikana yuko nabo bari gushaka ijana bari kubazana. Byumvikana ko ikiza n'icanga abantu kikagera burundu. Tuzoshaka kugira indwi yose katuma ko abantu bagera muri 8 mu ntara barenga bakaza bakirarira hari Bujumbura cyangwa Igitega. Amashi menshi ku Banyarutana. Abanyarutana barafise intambo bita Ihuruma. Itabwa n'abagabo bakoresha iyo tubona ibibindi kandi barafise ukuntu bigunagura ntugire ngo no wari wese bishobora. Hanyuma Jiribe amaze gushika hano yakunirwa abakurikira umugoroba. Ntanota mwerekere ngo mwamwegereka ko mugifise inguvu reka kumurera amasuka imucisha ko Gitega habarabona ninde nayibonye hariya inyuma ya Rutana ni Ruyigi. Rero hariho intambo bita umudeyo. Abanyaruyigi bariya barafise n'Umuyebe kandi ariko kandi mu Ruyigi hazwi ku ntambo nyinshi